Rohingya Vision News. Aijja 1 tarík November 2014, cónibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Rohingya ókkolore Bangali banaibár monsubáre bon gorí felaibálla faisala. Obamaye U Thein Sein edde Daw Aung San Suu Kyi rere sira sira telifón gorí halot bodolibár hósla diyé barái. Bina husúr tin zon Rohingyare gulda fúitte de yíanore bom fuçaiyé hoói dóri félaiyé fulice. Hóboror kúlasa. Rohingya ókkole nize baze inkar gorédde Bangali namore Bormar hókumote kobul goráibar monsubá bon goríbolla faisalar niyom ekkán European Unione UN ot tuli di Rohingya ókkolore furafuri decóittar hók di zaibolla Bormar hókumotore niyom íbattí zor diyé. Geilla hailla European Unione tuli diyé de niyom yíanot Rohingya ókkolor uore rakédde monsubá ókkol bodolibár ham hórai faitté Novembaror dusára haftat Amerikar President Barack Obama Bormat foóñsibar age bodoli felaibálla Bormar hókumotore precar diyé. Ín baade Rohingya ókkolor halotor babote hodor bare sinta gorédde yíano leikké ar hom abadi Rohingya ókkolore azad solafira goittó dibálla, una nofan decóittar hók di mani loibálla edde koum íbar icca mozin koumi namor ijazot dibálla Bormar hókumotore zor diyé. Bormat asé de miliyonottu bara bicí Rohingya ókkolore decóittar hókottí mahárum gorí rakí zulum toziyar cikar banai insani hókor jurumor nicanar mazé raikké. 2012t Mog ektorfiya hamlar zoriya bout házar maincór jan uore nuksan óiye, lakór uore maincóre dec eri dibálla mojbur gorí 1,40,000 maincóre kedai begór kemp ókkolot bon gorí raikké. Bormar hókumote yó bekanuni farai aiccé de Bangali hoói nam façai mani raikké ar yar age Rakhine Action Plan hoói monsubá uggúa banai íba mozin Rohingya ókkolore decóittar hók sára kemp ókkolot bon gorí rakí decótti nelai dibar zu goijjé. European Unionottí tuli diyé de faisala yían UN General Assemblyr ijlas insani hókor komitit foóñiccé. Yíanore fakka goríbolla bút loi faisala goríbar baki asé de. UN or Secretary Generalor Bormar babote hás nomainda de mocuwara doiya Mister Vijay Nambiaye yó Bormar hókumotor torfottí Rohingya ókkolore mani loi zaibolla dóro gorí sif foribar samna gorá foribó buli e háftar mazé hoói hóbordar goijjé. Arek dáhottí Arkanor fura Rohingya ókkole yó mahárum óigiyoi de nosoli Rohingya koumi nam loi hók barabar zetodin wapes nofa cántir sáte boi notákibo hoói faisala goijjé. Ar kessú maincór lalasot edde uskai diyat ai keñsa rong kard hásil goijjé de ínor monzil eddurot hótom óigiyoi. Ar ze manúicune hókumot edde Mog somajor sát di masum Rohingya ókkolore tisara tobkar decóitta keñsa rong kardor kabil bonibálla uskai diyé, ítara Rohingya buli hoói hók edde zimma ada goríbattí nakamiyabot asé. Kiyólla buli hoilé fura Rohingya koumor faisala, dec bidecor Rohingya koumi tonzim ókkolor faisala, European Union edde UN or tonzim ókkolor faisala loi ítara hodún maincór faisala loi ulda óigiyoi. Hodún maincé Rakhine Action Plan mozin Rohingya ókkolore decótti nelai felibat sát diyé ar diyat asé de endilla, ar hodún maincé Rohingya ókkolore Bangali banaibar monsubá mozin takitot camil gorái monzil hárai felibat sát diyé. Aijja yó Arkanor rajdán Ekkafot woziror dai uggúa aiccé zere Rohingya murubbi 15 zon loi mulakat gorí boirak goríbar intezam goijjé. Ítara Ekkafot ai Rohingya ókkolore dostur mozin zendilla lalos di uskai dibo dók Rohingya ókkol ek hotát táki Rohingya hoói faisala ziyán goijjá asé yíanot tákibo de. Bormar President U Thein Sein, Difar General Min Aung Hlaing, Daw Aung San Suu Kyi camil sordar 14 zone geilla hailla mocuwara goríbar 4-5 gónta age Amerikar President Barack Hussein Obamaye President U Thein Sein edde Daw Aung San Suu Kyi loi sira gorí telifónor duara aca zaba goijjé. President U Thein Sein loi hotá hoiyé dé Bormat 2015or búthot bekkún camil ói fare dé búthor intezam ófan, fura raijjor laráir bon razi rabbot ófan hom woktot zour lagai kucíc goríbolla zour diyé dé endilla Arakanor Musolman ókkolor insani siyasi mouka ókkol bori aiyé dé torki o fán intezam gorí dibálla zor di dorhás goijjé buli White House ottú elan goijjé. Ín baade ASEAN ijlasot President Obama házir óibolla musaferor babote yó mocuwara goijjé. National League for Democracy leader Daw Aung San Suu Kyi loi hotá hoiyé dé ere, ehón Bormar siyasi, tijaroti bodolibar intezam ókkol edde 2015 búthor hálotor babote mocuwara goijjé dé endilla. Bormar mazé dimokresi fole fán Daw Aung San Suu Kyi r kucícore Amerikar presidente kobul goijjé dé yián. Aró kúlahala cántir Borma boni aiyé fán Amerikaye hósla di himayot gorát tákibo dé yiánor wada goijjé dé yiáno elanot boyan goijjé. President Obamaye U Thein Sein or hókumote cántilla ze hamún gorér, íinoré istekbal goijjé, ar aiyédde bosór bút goríbo dé ibá dec-bidece mani kobul gorí fare dé intezam o fán bicí zoruri dé yián edde Bormar hókumote toiyar goijjé dé Rakhine Action Plan ore ar motta doriyaf goríbar ar Arkanor insani hókor mamela aró boçái intezam gorón bicí zoruri buli President U Thein Sein ore hoiyé dé yiáno elan goijjé. Ar President Obama Bormat foóñsibar age ehón hókumot gorédde USDP partir lidar ekzon, zibá furan wozir accíl dé U Aung Thaung ore Amerikar torfótti hóraf namot cámil gorí ibár tijarotot pabondi lagai diyé. U Aung Thaung e Bormar dimokresir dostur bodolat edde cántir intezamot háni gorér hoi lot faiyé, zibáre Amerikar torfótti nozor di raikké dé deri ór. Pabondi yiánor zoriya U Aung Thaung or tijarot Amerikat asé dé íin bekkún bon ói giyé dé endilla íbar fúañti tijarot gorédde ítarallá yó mana ói giyói. Bútidongot gelle cukkurbare gultha fúraiyéne wakiya yíanoré bom fúraiyé dé cokolot nizai tinzon Rohingyare nahókot fulice dóri nigiyé goi. Ei bokto yíanot Buddhist ókkolor Tazawndhaingor Sadangor moukat zaga zaga gultha ókkol fúrader rosom asé. Hodún ektorfiya fosón Mog somaj fulic loi mili bári gultha fúrai baade mobail fon banga, taror tukura ókkol di rimot kontrol loi bom fúraiyé dé endilla cokol banai Musolmanor uore ilzam di decór edde bidecót asé dé midiyatti elan goráiye. Endilla banawati gorí Bútidongor 4 nombor kuatarottí Ahmadullah Molovi Yusuf 32 bosór de Raham Ali Basamiya 32 bosóroré, 7 nombor kuatarottí Nur Ali Moggul 35 bosóroré fulice dóri nigiyé goi. 2005 edde 2006 mazé Rengung, Menle Zishu edde Tatti mazé uddúa bom furai Bormare sairó dahottí ducmon ókkole giri raikké fán gorí maincóre dhor golai dibar kucíc goijjíl. Endilla Tattit bom rakédde boktot awam ókkole dóri fulicore gosai di hók hotá nelaiyé dé ere bom furoiya militari neillé. Ehón Amerikar president Bormat aibar moukat Rohingya ókkole bom furai cántir kucícore ocánti banadde mahól ekkán foida gorí Rohingya ókkole domki dedde endilla ofán ar atongor kilaf Amerika edde European Unionore uddúa cámil gorí ítara Rohingya ókkololla ze ekkán bafer ar amol gorér yían kamiyab óito nodibálla behuda ilzam lagadde buli Bormar siyasire nozor raikké dé Amerikattí hasti ezzone tonkid gorí hoiyé. Yían óiye dé Aung Naing ur riport.